Hey, gyal, Cheyenne, mi come wid blood inna mi eye fi yuh. Cheyenne from, weh come from Joblin, weh a chat to my baby father. Yeah, look inna mi baby mother face good. Look inna mi pitch pot face weh nuh come out good. Hey, gyal, see mi bloodclaat pickney and avoid her. Yuh see any bwoy weh stand up and mek a gyal weh him a deal wid diss him youth, mi call unu mama man, Devon a yuh mi a talk. Mek mi send yuh out clear. Hey, gyal, yuh a come talk bout mi youth head ever. Hey, gyal, mi nuh run pickney joke. Eh? Mixed breed, dry up callaloo looking frigga. Yuh can talk to mi? Eh? Manage water weh spoil body, gyal. Yuh see yuh, Devon? Yuh see yuh a yuh mi fi address, yuh know. No bwoy can come diss my youth and mi stand up and skin teeth wid it. Yuh have gyal round deh come talk bout my pickney head nuh comb good. Hey, gyal, when mi ever a seh a all about money, mi a beg yuh something? Hey, gyal, Cheyenne, mi ever knock pon yuh account and ask yuh fi yuh account number? Eh? Yuh, mi ever send mi child round deh? Hey, a gi mi child a message fi gi yuh, but a waan gi yuh miself, gyal. Any day yuh bad, don't gi mi youth no message, gi mi. Come gi mi direct if yuh have a problem wid it. So when mi call, a nuh dat. Yuh nuh fi mek him send nothing come gi her. Hey, gyal, yuh a come play wid stepmother. Stepmother weh? Hey, gyal, if mi want him and him man a one two. Yeah, weh nuh know 10 days older than yuh, look coolie looking predator fucker. Know weh yuh a do, man, and mek his dog sleep. So when yuh come on to mi youth, mi wi dead. Mi wi go prison once my youth deh nuh wrong. Hey, pussy. Know weh yuh a do, yeah, gyal? A nuh talk mi waan talk pon dis, a see mi waan see yuh. But yuh a come talk bout mi youth hair nuh comb good. And him dirty father a come back him, yuh a dirty man. Devon, AKA Killer Breeze a Joe Blade. Yuh baby mother talk so, mi big bad and brave back a my talk. See all yuh coolie gyal. Yuh know something bout mi youth? Yuh know something bout mi youth? Hey, gyal, hold yuh position till yuh time expire. Yuh election a come. Yuh soon get evict out a yuh seat.